Hnub no ua neeb saib tub thiab nyab nkawd na. Ua neeb, vauv Txawj Txoov tuaj ua neeb saib nyab thiab tub Thoo Nis nkawd. Tub nkawd ntaub ntawv los ua txij ua nkawm los ua ke los ua niam txiv na. Hnub no yog lub ib hlis ntuj thib 13. Quas nees rau lawm niam quas dab txeem dab hu dab no nyoog hu txiaj tom pob pis nphau cev mus ntxwb ntxiag. Quas nees rau ntawm ntawd quas dab tso les tso laus nus txeeb nus ncuav. Dab nkaus dab nraug cev mus tshwm tshaws ces peb zaj txwv tub koom tom nkawd zaj laus tub koom peb tso zaj pab nphau tsis nphawv zaj pw nphau tsis npo. Koom nruj ploj tus hluas pub nruj qais laus qaug nruj rag tus hluas rwg. Koom nruj xab xeeb ua ib puab koom nkaus xab xaws ua pawg ciab. Cai nees rau nees teb cai dab rau dab caw cai nees rau nees kab cai dab rau dab kev nkawm suav txwm tub zog los suav laus zog nchav. Moob los npaj nqus tes rub toom npaj nqus tes qho. Qawm dov luag txwm laus tub nrug tub nrug nyab. Cov nyuj cab nyuj kaus npog nrug dev nrug dais. Ntsuj nab nrug qab nrug siab nrug zog npog nce ntsuab nce nto. Nkauj hnub nrau hli npog teev loos teev tsav. Ntsuj xyoob nrug ntoo nrug qaib nrug noog nrug nqi daws pem qab zaj pas koom hauv, nqi daws pem qab zaj pw cia nkawm suav txwm tub zog los ua npog nyuj cab nqi daws zaj pas koom hauv, nqi daws zaj pw cia thuav cuaj thooj vaj thau toom, toom ua npog nyuj cab rau pem zaj pas, tab tom tuav kom nrhiav ua paj npaj, tawm luag npog nyuj kaus nqi daws pem qab zaj pw, thuav vaj toom toom los nrug vaj kaus toom los li, koj dab nkaus dab nraug tso tsis tau qab ntiav tsis ncig, peb zaj txwm tub zog los nkawd zaj laus zog ntshav, pum luag txwm laus tub nrug tub nrug nyab, zais tom pem qab zaj pas tab tom tuav kom nrhiav ua paj npaj, tawm luag npog nyuj kaus zais nees qab zaj pw, koj nus txeeb nus ncuav dab nkaus dab nraug, tso tsis tau luag qab tau tsis tau luag lwm kam tsis yeej ntuj tsis dua.